Salenaua, pe Moana Vavale. Lōmekina, kita ʻe ʻofa mamae, ko Siepe, tau fonua naʻe afe. Losesi Ngoue, kakafia ʻe laione, manu leʻo pulu, sila ʻo e nai hosite. ʻE toki ngofua, toli ʻe maʻu pasipe, uli ki he fā, ke uli tapu kafoe. Ko e loto ʻi kilasi ʻe te fie ua. Siu manu siu, fanga ʻena he ʻo fonua. Holo e laʻā, fie tuku siʻono taula, kae talaʻehai, ʻe ngofua atu ki uta. ʻAmanaki talaʻefua mai ē. Siu Fatungaloa, ʻene lau ʻi afe. Folau ʻa tonu, ʻe te fua ki he lose, ʻo ʻisi ʻe te tau kuʻa koa ki fē. Fio Tomola, pe Tolona naʻe afe, Kui Salenaua, ʻe Moana Vavale. Lōmekina, kita ʻe ʻofa mamae, ko Siepe, tau fonua naʻe afe. Losesi Ngoue, kakafia ʻe laione, manu leʻo pulu, sila ʻo e nai hosite. ʻE toki ngofua, toli ʻe maʻu pasipe, uli ki he fā. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa ʻoatu pē mei heni. Fakatapu atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki fonua, haʻa taki lotu. Pea pehē foki ki he Tonga kotoa pē, ʻoku ongo atu ki ai ʻetau polokalama ko ia, ko e Fatu Fonua Foʻou. Pea mo Piveni Piukala, pea mei Tonga ʻEiki. Tau fakafiefia foki ʻetau aʻu mai ki he uike ko eni, pea ʻoku talitali loto fiefia kimoutolu ki heʻetau polokalama Fatu Fonua Foʻou ki he uike ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama ki ʻapi na, pea mou kātaki ʻo share atu pē ʻetau polokalama. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Piveni Piukala ki he polokalama Fatu Fonua Foʻou ʻi he uike ni. Mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni Piveni, pea mālō mo e ngāue lahi pē mei hena. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku femoʻuekina e ngaahi ngāue tautautefito ki he ngaahi kemipeini ʻoku fakahoko ke fakamaama e kāinga ki he ngaahi vāhenga kotoa pē ʻi Tongatapu ʻoku mou fakahoko hena. Ka ʻoku kei maʻu e faingamālie ko ia ʻo e ʻaho ni ke fakahoko ʻeta polokalama, ʻoku fakamālō atu kiate koe, fēfē hake ki he ʻaho ni pea fēfē hake ʻa Tonga ʻEiki na. Mālō Solo. Ko ia. ʻOku ou kole atu pē ke u hūfanga atu he fakatapu. ʻAi, ʻoku hoko atu e tapu talanoa ʻi he kaveinga ko eni. Ko ia, ko e toe ʻi ai ha meʻa kehe ia ʻoku fai ʻi he fonua ni ko e kemipeini pē mo e teu fili. Ko ia. Aʻu ki he ngaahi fakatahaʻanga ʻi lotu ʻo meʻa pē ʻoku talanoa ai e teu fili. Moʻoni lā. Ko e meʻa moʻoni ia, ko e tuʻu he taimi ni, ko e tui ko e event pē ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki he kakai Piveni he taimi ni. Tuku kehe ange mei he lotu, takitaha fononga ki he lotu, mo e ngaahi fatongia angamaheni pē ko e uike, pea mo e ʻaho. Ka ko e meʻa ʻoku tau hanga atu ki ai, ko e meimei, ko e toe pē ha taimi pehē ni pē ʻo e māhina ka tuʻu, fakahoko ʻe he kakai ʻa e mafai ko ē ʻoku ʻoange ʻe he konisitūtone maʻa kinautolu ke nau fili ha kau fakafofonga ki Fale Alea ki he taʻu ʻe fā ko ē ka hoko. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻoku hoko he taimi ni. Fēfē ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻe hoʻo vakai ki he ngaahi kemipeini kuo lava fakahoko, ʻo tatau pē pea meiate kimoutolu, ngaahi kemipeini ʻoku mou fakahoko pea mei he Poate ʻa e Kakai, kae pehē foki ki he kemipeini kotoa pē ʻoku fakahoko ʻe he ngaahi kulupu kehekehe ʻi Tonga, ʻi Tonga na, ko e ngaahi tuʻu ko ē he taimi ni. ʻOku mālie ʻaupito Solo, ē? Ko ia. ʻOku mālie ʻaupito, ʻoku lahi e ʻū meʻa ʻoku unfold mai, meʻa naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki ki ai, ē? Ko ia. Te u ʻoatu pē fakatātā ko eni. Naʻe tala foki ʻe he puleʻanga ko eni ko ʻenau paati. Ko e paka, ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai e unfold mai ko e campaign ko eni. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻe talanoa paka. Ko ia. Seriously, seriously. ʻO e anga foki te hanga, ʻo naʻa nau tuʻuaki foki naʻa nau ʻosi lēsisita, ʻosi ʻi ai ʻenau konisitūtone, ʻosi ʻi ai ʻenau kau mēmipa. Mana he muimui he campaign ia, ʻa e minisitā MEIDECC. Ko ia. Ko e pē kiʻi minisitā ia ʻe ua pe tolu naʻa muimui holo ai. Ko e nau na tō malanga e paka. Ko ia. Ē. Even ʻa e campaign ʻa e palēmia. ʻOku ʻikai ke ne hanga ia, ke ne pena, ke ne malanga, ʻoku ʻikai ke talanoa e paka. Ko ia. Ē? Ko e ngaahi meʻa ko ē, ko e fakatalanoa foki ka ko e Solo taimi. ʻE feʻunga mai ʻū meʻa ʻe hanga ngāue e paka, pea u ʻoatu foki ʻa e lau ko eni. Ke tau tukuange pē ke vete kau taimi he te tau tala pē fuakau mo hono fua, ē? Ko ia. Ka totonu ke, ka ʻoku ou fanongo au ia he kau poupou mo fonua naʻa ku kei talanoa nautolu he paka, ʻoku ʻikai ke toe talanoa e paka he paka. Ka ʻoku ʻi ai foki e ʻū ʻata kehekehe foki ʻa e campaign, ē? Ko ia. ʻOku ʻosi mahino mai ia, ʻoku ʻosi kamata e taulama toko fā, toko nima. Ē, nau fakakulupu nautolu, nau ʻohofi. Ko ia. ʻIo ki he minisitā ako mo e minisitā MEIDECC, ʻoku nau ō ʻo tuʻuaki ʻa e Feʻao Vakatā ki 917. Ko ia. Ka tau fanongo atu he ʻaukai naʻe fai he palēmia, tuʻuaki mai ia Vakatau Hui. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka naʻa ku ʻosi lea pē foki ko e paka ʻoku teʻeki ke aka ia. Ē? Ko e fuʻu foʻi haifaluti. Ko e fuʻu foʻi haifaluti, ko e foʻi konga ʻea pē. Foʻi konga ʻea pē naʻa nau heka ai. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kakai, ʻikai ke ʻi ai ha kakai ia he ke fakahoa, ke ʻohovale ange pē, kuo fakapāuni mai paka ke patoa. Ē. Moʻoni lahi ʻaupito ē Piveni. Ko ʻenau fakatokangaʻi hifo e kemipeini naʻe fakahoko ki Tongatapu 4. ʻA e minisitā lolotonga ko ē, Tatafu Moeaki. Ko e kemipeini ko ia, ko e meimei ko e kau minisitā pē ko ē naʻa nau ʻi he kemipeini ko ē ʻa Poasi Tei, ko nautolu pē naʻa nau ʻi Tongatapu 4 ʻo poupou ki ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia ʻoku ʻalu holo pē hangē pē ha fanga kiʻi kulupu. Ka ʻoku moʻoni hoʻo fakamatala naʻe ʻikai pē ke u fanongo au ai ʻoku ʻi ai ha faʻahinga claim ai, ke mou fili ʻi he paka ko e ʻuhinga ko nautolu te nau puleʻanga ko ē ʻi he puleʻanga hoko atu pē puleʻanga. Ko ʻenau nau kemipeini ko nautolu ia he ngaahi fakafoʻituitui pē honau hingoa pē ʻo nautolu fili mai ki he puleʻanga mo e meʻa. ʻA ia ʻoku hangē ʻa e paka leva he taimi ni ha foʻi veʻeteka pē ia. Ko ʻenau lava pē ko ē ki Fale Alea pea toki toʻo mai leva tui e tatā ko e paka hū mo ia. Ko ʻoku ʻi leva ia ko e foʻi puleʻanga ia ko ia ko e paka ia, ē. Ka ko tui he pē ai pē hono palopalema. ʻOku ʻikai foki ha paati e paka ia. Ko ia. Ko e paati ko ʻoku ʻi ai hono kakai. Manatuʻi ko e foʻi kaihaʻa mafai pē. He ko e meʻa ia kau minisitā ko eni naʻa nau hangē ko ena ʻoku nau lau ʻe nautolu e palēmia. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga atu ko naʻa ta lave taua naʻe ʻeke mai ʻū fehuʻi ko eni fekauʻaki mo e paka ki muʻa. Ko ia. Tapu ange pē mo e, ka ʻilo kapau te te tō hake ʻo hili he meʻafua. Pea, ʻai, ʻe ʻikai ke te u ngāueʻaki ia. ʻE ʻikai te u ngāue, ka tō hake ha kiʻi matalaʻi haipisikasi ʻo hili he meʻafua. Mamafa ange laʻi matalaʻi ʻakau haipisikasi ia he paka. Ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke toe, ko e taimi kemipeini, ko e taimi ʻoku ʻasi ai hoto identity fakapaati, ē? Ko ia. Sio naʻe talanoa paka pē nautolu he taimi naʻa nau ngāue ki ai puleʻanga. ʻIo, he taimi kemipeini ko eni. ʻIkai toe ʻasi pē te te fanongo ha kiʻi vāhenga ʻoku tuʻu hake ha taha. Ko mautolu mei he paka. Naʻa mo e palēmia tele, ʻikai ke toe ʻasi ko e lea ko e paka. Ko ia. Ē, sio ke ʻilonga ʻene hangē pē ia ko e ha matalaʻi ʻakau mai fakataha pē mo e tō ʻa e laʻā. Ē? Ko ia. Ko ia. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, neongo kātoa e ʻū fakapatū, at the end of the day, ko e mālōlō hifo e ʻahu mo e efu, ko e meʻa pē taha ʻoku tuʻu, ko e meʻa ʻoku moʻoni, ē? Ko ia. ʻA ia ko e fōtunga ia ʻe taha e kemipeini ʻoku ou fakatokangaʻi. Ko e kemipeini naʻa tau hanga ʻaki, ko e PATOA pē naʻa nau feinga ke tuʻu fakataha toko 17. Ko ia. Ko e foʻi ʻata foʻou eni ʻoku ʻasi mai. Ko e, ʻa e kemipeini ko ena, ko ē naʻa ke lau ko ē Tongatapu 4 mo e kemipeini Tongatapu 6. Ko ia. ʻOsi ʻasi hake foʻi kau minisitā ia ʻe toko tolu, mo ʻenau fanga kiʻi kau kanititeiti, ʻa ia ko ʻeku sio ko ʻenau purpose. Ke nau maʻu e toko fā, toko nima. Toko nima. Ka nau ʻunu ki he kau nōpele, ka nau puleʻanga. That's all. So ko e faʻahinga fakakaukau ko ē naʻa ta talanoa he uike kuo ʻosi he Matavaivai. Ko ia. Ē? Ko e hakau ko ē hake e fonua. Kuo ʻosi ngāueʻi atu pē ia he kau kemipeini ko eni he ʻaho ni. ʻA ia ko e kuonga ko ē fakatonulea ʻaku ki he kakai e fonua. Kapau ko e fōtunga e puleʻanga ʻo e ʻaho ni ʻoku mou manako ai. Ē, ko e fokotuʻutuʻu ko eni fai he kiʻi kau minisitā ko eni. Kae kehe. Naʻa ku poleʻi foki au ia e kakai ʻi heʻemau ngaahi kemipeini. Ko ia. Koeʻuhi ko e ui ʻa ʻEne ʻAfio ki he fakapotopoto. ʻA ʻenau fili. Ko ʻene ui mai ki he kakai. Naʻe ʻikai ke ui mai ki he kau nōpele, ki he fakapotopoto, ʻikai ke ui mai ki he kau fakafofonga. Ko ia. Pe ko e kapineti. Ko ʻene ui mai ki he kakai. ʻA ia ko e ʻuhinga ē Solo. Ko ʻene kole mai ki he kakai fetongi ange muʻa ʻa e puleʻanga ʻoku ʻi fale ni. He kapau naʻe sai, naʻe mokoi ʻEne ʻAfio ki he puleʻanga ʻoku ʻi fale ni. Ko e anga ʻene tō folofola. ʻOku ou fakamālō atu ki he kakai totongi tukuhau, he fakapotopoto hoʻomou fili. Ko ia. Ē? Ko ia. Ē, ʻo mou ʻomai ai puleʻanga ko eni fale ni, ʻoku ou fiemālie ke nau fakahoko fatongia. Ka naʻe kehe, ko ʻene ui ki he kakai naʻe kehe. Ka ko e, hangē kiate au Solo, kātaki pē he ko e lahi femoʻuekina holo pē ʻū meʻa. Ka ʻoku ou manatu ko ē au ki heʻeta polokalama kuo ʻosi, hangē kiate au naʻa ta identify mai ngaahi makatuʻunga kehekehe ʻe nima ʻi he founga lolotonga, ʻe tatau ai pē ia, pe ko e hā e lelei taha ʻoku fili mai he kakai heʻenau fakapotopoto taha. Ko ia. ʻE kei palopalema. Ē? Ko ia. Ko e fehuʻi leva. Kapau ko ia, ko e hā e ʻamanaki, ko e hā leva ha toe ʻamanaki kakai ha meʻa ke nau fai. Ē? Lolotonga ko ia naʻa ta identify foki e matavaivai, kātoa e matavaivai. Ko ia. Kapau te tau fili fakavāhenga, ʻoku ne hanga fanauʻi ʻa e siokita, filifilimānako. Kapau te tau fili fakafoʻituitui, ne hanga fanauʻi e heke, ē? Mo e ʻikai ke, mo e ngaahi self interest. Ko ia. ʻO pau tau hanga atu ki he kau nōpele, ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo tofa maʻopoʻopo e fonua ke pule lelei. Ka ko e meʻa ia ʻoku ʻi he nima e kakai. Ko e ui mai ʻEne ʻAfio ke fakapotopoto. Ka ko e founga ngāue e sisitemi. He ʻoku lahi foki e ʻū meʻa Solo, neongo ai pē ʻetau lotu. Ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi lao ia ʻo natula ʻoku faʻu mai he ʻOtua. He ʻoku ʻi ai foki e himi ʻa Molitoni ʻoku pehē, ko ʻOtua ko natula ia. Ko natula ko ʻOtua ia. Ē? Ko ia. ʻOku ne heka he afā pea ʻoku hala he peau. ʻA ia ko ʻetau ako ʻa e ʻOtua, ke tau mahinoʻi ange ʻOtua, ko ʻetau ako ʻa natula, ke tau mahinoʻi ange ʻa e ʻOtua, ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga foki ʻeku lau. He ʻikai te ke lava koe ʻo tō ha fuʻu manioke. Pea ke haʻu ʻo lotuʻi e fuʻu manioke, ke foha mai ko e foʻi ʻufi. He ko e ngaahi kuo ʻosi fakanatula ia, ʻosi ʻi natula ia. Ko e ʻamanaki foki ʻEne ʻAfio ki he ngaahi ola fakalūkufua. Ka ko e founga ʻetau hanga fokotuʻutuʻu ko ē ʻaki ʻa Fale Alea. Ko ia. ʻOku tau ʻomai tautolu e fokotuʻutuʻu fakavāhenga. ʻA ia ko e ongo foʻi ʻamanaki ia ko ia ʻe kehekehe pē ia he taimi, ʻa ia ko e fakatātā. ʻAmanaki ʻEne ʻAfio ki he foʻi ʻufi, tō ʻi Fale Alea ko e manioke. Pea, kapau ʻe tatau ai pē ia fakapēne pē mai. Mou fili fakapotopoto, fili maha kakai. Ka ko e foʻi faʻunga, ʻe kei ʻi ai pē siokita, ʻe kei ʻi ai pē filifilimānako, ʻe kei ʻi ai pē heke, ʻe kei ʻi ai pē māʻolunga ʻasenita fakafoʻituitui. ʻIkai te lava ʻe toʻo. He ko e nāunau pē ia tangata. ʻE, ʻoku afe maʻu pē tangata ke kovi. Ka ko e ʻuhinga foki ia e lotu mo e founga ngāue, ke tokoni ke fakasiʻisiʻi e vaivai e tangata, ē. Ko ia. Moʻoni lahi ʻaupito. ʻA ia ko e, Piveni, ko e fakakaukau ia naʻa tangata ʻi he talanoa he uike kuo ʻosi foki, ʻa eni ko ē ʻoku ke hanga ʻo fakamanatu mai. ʻA ia foki naʻa ta kamata mai ʻi he fakakaukau ko eni ko e, ʻi hoʻo fakakaukau naʻa ke pehē, ko e matapā ʻoku fuʻu fālahi. Fuʻu fālahi e matapā ko ē ki he fili Fale Alea, ʻosi kamata pē ʻa e palopalema ko e sisitemi. ʻUhinga ko ē, ʻoku toki ʻomai ia ki loto ko ia naʻe totonu pē ke ʻi ai ha faʻahinga founga, ke ʻuluaki kiʻi feinga e matapā ke kiʻi fāsiʻi hifo ke hū ko ē ki he kanititeiti, kuo ʻosi lava ha foʻi sivi atu ha meʻa ʻe fiha ange au. Kae toki hū mai ko ia, pea toki tuku ange leva ki he kakai, ke faingofua ʻenau sivi, kae lava ke tau fakahoko e meʻa ko ē ʻoku tō folofola ki ai e tuʻi ke fili fakapotopoto. Ka ko e ʻuhinga foki ko ʻene fālahi ko ē matapā, haʻu kotoa pē ha faʻahinga matakali pē mo ha faʻahinga tuʻunga pē, ʻoku lava leva ke puputuʻu e kakai he taimi ʻe niʻihi, kapau heʻikai ke nau maʻu e mahino, ke nau fili ko fē meʻa te tonu ke nau fili ki ai ʻi heʻene tuʻu pehē. Ka ʻoku ʻi ai foki e taimi ʻoku, ʻosi ko ē ʻeta polokalama ʻoku ʻi ai e tafaʻaki ʻoku nau fakaangaʻi e foʻi fakakaukau ko ia. ʻAki pē e fakakaukau ʻanautolu ia, ʻe mole ai e tauʻatāina ko ē kakai, ko e ʻuhinga ko e faha pē, pea mo e kapau ʻoku teʻeki ke taʻu fakalao, ko e ongo foʻi meʻa pē naʻe fiemaʻu he matapā. ʻA ia ko e foʻi meʻa pē ʻe ua, ʻo naʻe ʻomai ia he matapā, kapau ko hoʻo hao pē ko e foʻi ua ko ia, hū koe he matapā ʻo kanititeiti, ē? ʻI he tafaʻaki ko ia. ʻA ia ko e fakaanga ko ē mei he tafaʻaki, kapau ʻe tuku hifo e matapā ke kiʻi fāsiʻi, ʻe kamata leva ke toʻo ai e tauʻatāina ʻe niʻihi ia naʻe totonu pē ke nau hū pē nautolu he matapā ʻo kanititeiti. Ko e taimi ni ʻoku tau ko e ninivo, tau ninivo ko e faʻahinga fakaʻuhinga ko e kai. Ko ia. Solo, ko e fakakaukau, ko e founga fili ko ē kimuʻa ko e fili fakafofonga Fale Alea. Ē? ʻI he ʻātakai ʻo Tupou ʻUluaki, naʻe teʻeki ke ʻi ai e tekinolosia ia ʻe ako. Ko ia. Ē? ʻĀtakai ʻo Tupou ʻUluaki. Pea naʻe ʻikai ke mahuʻinga ia, he ko e ʻuhinga ko e tau foʻi, ko e matapā ia ko ē naʻe kei fāsiʻi pē ia. ʻE naʻe teʻeki ke poto e kakai ia he tohi mo e laukonga. Ko ia. Ē? ʻA ia, ʻi heʻene pehē leva, naʻe ʻuhinga mālie pē foʻi matapā ia ko ē hono ʻai ʻi he ʻātakai ko ia. Sai. Aʻu mai ko eni ki he 2021. ʻOsi advance e tekinolosia, ʻalu mo e ako ki he ngaahi tuʻunga. Ko ia. Pea haʻu mo e fili Fale Alea ko eni. ʻOku fili Fale Alea ko ē, ʻoku kau mo e fili ai Palēmia mei he kau fili Fale Alea ko ē. Kau mo e fili ai ʻa e kau minisitā mei he fili Fale Alea ko ē. Pea tala mai leva ia. Tala mai leva ia, mole tauʻatāina e kalasi taha ē, ke totonu ke fili Palēmia ia. ʻE ko pē au fakavalevale fakakaukau ia. Ko ia. Ko e ʻuhinga ē pē mai ke tau fakapotopoto ʻetau fakakaukau. Ē, ʻoku pau ke tau lava fakapotopoto pē tautolu he faʻunga. Ko ia. ʻE vaivai pea haʻu mo e engineer Pasikala ia ʻo kau, ka fakiki ia ʻoku totonu ke ʻoange hono faingamālie ke kau engineer vakapuna. Ko ia. Ko e teʻeki aʻusia ko e pasikala ko ē te lava vete ʻo nati ē. Moʻoni ʻaupito. Ko ia. Ko e fakakaukau ia ko ē ʻoku ʻikai ke tonu ke mole atu e taimi. Ko ia. ʻA ia foki ko e ngaahi fakakaukau ko eni ʻe nima naʻa ke hanga ʻo ʻomai ko ē he ta polokalama kuo ʻosi. ʻA ia naʻa ta ʻosi hanga taua identify e ngaahi palopalema, hangē ko e fuʻu fālahi e matapā, ko e fili fakavāhenga, ko e tuʻu ta ʻosi faʻa polokalama pē ai ʻi he palopalema ko eni ko ē ʻetau fili fakavāhenga, mo ʻetau mole ko ē mei he ʻikai ke lava ke tau tokanga ki he national interest ko ē ʻoku faʻa tō folofola ki ai e tuʻi ka tau nofo pē tautolu he fanga kiʻi meʻa ikiiki ʻa e vāhenga ko ē, ko e tūlanga ʻe hā mo e hā fua. ʻA ia naʻe kau ai pē mo e fili tauʻatāina, fili ko eni ko ē kau tauʻatāina, faingofua ke nau heke. Pea mo e kau nōpele ko ē toko hiva, ʻa ia ʻikai ke lava ke nau tuʻu tauʻatāina ʻi loto, ka nau ka ha meʻa ʻoku lelei, pea nau poupouʻi, pea ha meʻa ʻoku ʻikai ke lelei, pea nau hanga ʻo tuku hifo, kae lava ke maʻu e palanisi ʻi loto, ko e ʻuhinga kae lava ke maʻu ai mo e. ʻA ia ko e kātoa e ngaahi meʻa ko ē naʻa ta talanoa ki ai ʻi he uike kuo ʻosi, ka naʻa ke fakakaukau ke ta, ʻe ʻi ai pē foʻi taimi ē ko ʻene maau pē mahino, mahino e ngaahi palopalema ko eni, te ke toki ʻomai leva e ngaahi fakakaukau, ko e founga eni te tau ngaʻunu ki ai, kae lava solova e ngaahi palopalema ko ia. Ko ia Solo. ʻA ia tau pehē pē Solo kapau te tau ngāue pē founga lolotonga. Ko ia. Hangē ko ʻeku lau. Heʻikai pē ke tau lava te tau fakahaofi e vaka mei haka. Ko ia. ʻE kei repeat pē the same problem. ʻE tau fakalea ko tau. Ka ta hanga ange ʻo analyze e tuʻunga lolotonga ko eni taimi ni, ka ta sio ai pe ko e folau e fonua ni ki fē, ē? Ko ia. Given kapau heʻikai ke toe fai ha taha toe ngāue, ʻo toe mavahe ange, ē? Ko ia. Kuo ʻosi ʻasi mai ia ʻi he hangē ko e palēmia, ʻosi ʻi ai ʻene kiʻi foʻi tokofiha pē ʻana ia ʻoku ne feinga. Ko e koloa pē ke maʻu e toko fā, ē? Ke toko nima. ʻAsi mai ia he tafaʻaki ko eni, e minisitā ako, mo e minisitā MEIDECC, ʻosi ʻi ai ʻenau kiʻi kulupu ʻanautolu. Ē? Sio, ʻoku ʻikai ke nau, in itself, teʻeki ai pē ke ʻi ai ha fokotuʻutuʻu mai ia mei he kau kanititeiti, ha fokotuʻutuʻu fakalūkufua. Ke ne fakafetaulaki ʻa e ʻamanaki ʻa ʻEne ʻAfio. Ē? Ko ia. Solo, naʻe ʻi ai e polokalama ia naʻa ku fanongo hake kemipeini ʻa Tongatapu 6. Ko ia. ʻA e meʻa ʻoku ne ʻai motuʻa ni hohaʻa. ʻE mahino mai e anga fokotuʻutuʻu he taimi ni. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke present ki he kakai. Ke nau hanga fakatokangaʻi. Pea ko fē leva, ko au ʻoku ou tui, ʻe talanoa ʻi he maama, ʻi he funga tēpile, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau lava fakafuofua te ala lavea ai e vaka e fonua. Pea toki tuku ange ki he kakai ke tauʻatāina ʻenau fili, ʻe inform ʻenau decisions. Pea ko e meʻa eni ko ē kuo ʻosi lava sio ki ai. ʻOsi mahino kia nautolu ko e hū fakafoʻituitui, it won't work. ʻOsi mahino e kau candidate ko ē. Independent, ʻe te hū, it won't work. Meʻa nau meʻa leva eni ʻoku fai, kamata leva ke nau form e fanga kiʻi kulupu. Ko e fanga kiʻi kulupu ko ē tautau toko fā pe tautau toko nima. Ko ia. Ē? Ko e ngaahi matangofua, nau ʻoho holo matangofua ʻenau. He ko ʻenau fakakaukau ke nau ʻohofi pē ʻa e kau toko hiva e kau nōpele. Ka nau fokotuʻu e puleʻanga. Pea ko e meʻa te u hanga ʻo ʻoatu ke hanga fakatokangaʻi Solo. Ko ia. Never once ke u fanongo ki he foʻi kulupu ʻoku nau ʻomai ha vīsone ke ne fakakaveinga ʻa e langa fonua ʻoku ʻamanaki ke nau fai. Ko ia. Nau ō mai pē ʻo talanoa honau poto, talanoa honau malava, talanoa pē heʻenau fakafoʻituitui. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ke ne hanga fai ke fakamaʻopoʻopo. ʻE, so. Kau ia he meʻa ʻoku ou hohaʻa ai, pea mo au ia. Ē, he kuo ʻosi mahino, kuo ʻosi fanauʻi e ʻasenita ia ʻoku nāunau fakasiokita pē. Ē, ʻoku self-centered. So, teʻeki ke nau, ʻa ia ʻiate ia pē, kuo ʻosi tuʻu palopalema pē ʻetau fili ē. Ko ia. Tatau ai pē. Ngata pē he foʻi founga ko eni Solo ʻoku ou pehē. Ko e saving grace ia ki he fili ko eni. Kau ʻave kātoa pē ki he kakai. Ko ia. Ko e fokotuʻutuʻu ko eni fai he poate pātoa e kakai. Ē? Ko e fakakaukau foki Solo ʻa e poate, ke remove ʻa e foʻi conflict of interest. ʻA ia ko ē ʻoku fakaʻata lahi mai ia ko ē he meʻa. Fakaʻata lahi mai ia ko ē he koa timi. Ko ia. Ē? Manatuʻi ko e movement ʻa e PATOA. Naʻe meimei ko ʻAkilisi pē naʻa ne tataki holo. Ē? Ko ia. He naʻe ʻi ai ʻene life purpose ʻana, ʻa ia ko ē ʻoku ou faʻa lave ki ai kuo ne ʻosi hanga ia ʻo tiliva. Ko ia. Ne ʻosi tiliva ʻe ia ʻo tuku mai ʻa e foʻi platform ke toko 17 e fili ʻa e kakai. Ē, pea ʻoku nau fili e palēmia. ʻOsi ko ia au ia, pe ko e hā ʻa e meʻa ʻoku lau he kakai ʻoku ʻi ai tōnounou. ʻIkai ke u tui pē au. ʻOku ou tui au kuo ne ʻosi hanga ia ʻo tiliva ʻene God given purpose. Ko ia. Meʻa ni ʻa tautolu ke tau ngāue ai, sai. Koeʻuhi ko e founga lolotonga, ʻa ia ko ē naʻa ta lave ki ai he uike kuo ʻosi, ʻoku ʻikai ke ne lava ia ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e fili ʻa e kakai, ʻuhinga ai ʻeku pehē, ko e fokotuʻutuʻu ʻa e poate is the saving grace ki he foʻi fili ko ē. Ko ia. He ʻoku ʻikai ke ō, ko e function leva ʻa e poate. Function ʻa e poate ko hono fakamāʻopoʻopo ʻa e kau fakafofonga toko 17 ʻa e kakai. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻelito ia kiate au ē Solo. Ko e ʻelito kiate au, ko e vīsone ke ne huluhulu ʻa e langa fonua ʻoku ʻamanaki ai ke fai. He ko e fakakaukau foki, naʻe lave ki ai ʻa e nōpele ko eni ko Malupō. Ko ia. Ko ʻene pehē, neongo ko e PATOA ʻoku ne ngāueʻi e vīsone. Ka ko e vīsone ko ia ʻoku fakaʻotua ia, pea ʻoku fakalūkufua ia. So ke vahevahe ko ē ʻa e nōpele, mei heʻene ʻengikolo tauʻatāina. He ko hono ʻuhinga ʻoku sio mai ia ko e foʻi vīsone ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻa e PATOA. Ko ia. Ē? Ka ko e ngaahi moʻoni fakaʻotua ia. ʻOku hanga he, ka neongo pe ʻoku vaivai e kai, pe ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku vaivai, naʻa ku faʻa lave ki ai kimuʻa. ʻOku ʻikai ke hinga ha faifekau ia, pe tōnounou ha mēmipa ha siasi. Pea kovi ai ʻa e lotu fakakalisitiane. Ko ia. Ko e foʻi tokāteline ia, ē? ʻOku kei fakaʻofoʻofa pē foʻi vīsone ʻoku ngāueʻi he PATOA, ē? Naʻa ta lave foki he uike kuo ʻosi, ko e ʻelito mei he kau founder hono teke ʻo e movement ni. Ko ia. Ko ʻenau demand mo e meʻa naʻe loloto ʻi he lama honau loto. Ke establish ʻa e accountability as, Ko ia. as the essence of democracy. Ē? Manatuʻi ko e temokalati ʻi hono fakalea ko e fuʻu complex system ia. Fuʻu foʻi, pea ʻoku lahi hono ʻū ʻata, lahi hono ʻū face, lahi hono ʻū character. Ka ko e foʻi characteristic ʻo e temokalati naʻe ʻuhinga e movement ko eni ʻa e PATOA. ʻE ʻuhinga pē Solo. ʻA ia ko ē naʻa ku lave ki ai ʻi he interview ko ē ʻa ʻAkilisi he 1990. Ko ia. Ko ʻene pehē, kapau ʻe tali he faʻunga pule fonua ke establish ʻa e accountability, Ko ia. then he do not have to talk about democracy. Ē? ʻA ia ko e foʻi essence ia. ʻA ia ko ʻeku sio ko ē ʻaʻaku, ko e anga ko ē ʻeku sio leva ko ē ʻaʻaku, I will make it as a life purpose. Kau ka tō ki Fale Alea, ke establish ʻa e foʻi system of accountability. Ko ia. Ko hono maumau foki Solo e foʻi lea ko ē ko e accountability, he ko e foʻi lea fakatonga pē ʻoku lava translate ʻaki ko e taliui. Taliui, ko ia. Ka ko e taliui ia he ʻātakai fakatonga ʻoku ʻuhinga kehe ia mei he accountability ʻi he nāunau fakatemokalati. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e taliui ia ʻoku hanga ʻaki ia ʻetau hū atu ki he kalasi, pea ui mai hotau ingoa. Ko ia. Pe ʻoku te present, pe ʻoku te absent. Ē? Hangē ko e taliui ia ko e roll call. Ko ia. ʻA ia, ʻia au leva, ʻoku ʻi ai leva ʻa e fevale loi leva ia ke ngāueʻaki he kau taki ʻa e foʻi lea ko e taliui. Ke ngāueʻaki faʻahinga fakakaukau e roll call. Ē? Ko Ko e foʻi fevale loi pē ia. Ko ia. But the accountability, he ko e ʻuhinga hono ʻomai accountability, he ʻātakai ʻo e meʻa ko e fakalele puleʻanga. He ko e ʻuhinga pē existence e meʻa ko e puleʻanga Solo. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko e paʻanga tukuhau e kakai. Ko ia. Ē? And the essence of accountability, kuo pau ke ʻi ai ʻa e checks and balance. ʻI he nāunau ko eni Solo. Ke demonstrate ʻaki. Ko ia. Kapau ʻe ʻoatu ha koloa ke ke tauhi. Ke koloa ke ke fakatau atu. Ko e accountability, ko hoʻo lipooti mai, ʻa e koloa kuo ʻosi fakatau atu, silini kuo ʻosi tānaki, ka taimi ko ē ʻoku check ai, ʻoku palanisi ʻa e koloa kuo ʻosi pulia mei he fale koloa, mo e silini ʻoku ʻi loto ʻi fale koloa. Fale koloa. Ē? He kapau te ke ʻave ki haʻo foha ha paʻanga ʻe 100 ke ʻalu ʻo kumi mai haʻamo fakatau. Ko e meʻa eni ko ē, te ne hanga ʻo establish ke tolonga ʻa hoʻomo fetokaʻiʻaki mo hoʻomo fefalalaʻaki. Pea mo e melino e anga hoʻomo tauhi e vā. Kapau ʻe foki mai mo e koloa, pea ne ʻomai mo hoʻo vete. Ko ia. Pea ko hoʻo sio ko ē ki he mahuʻinga e koloa, tānaki mo e toenga vete, ʻoku tatau ki he sinoʻi silini naʻa ke ʻoange. ʻIlo ko ʻene maheʻu pē. Mo ke. Ko e nāunau fakanatula ia. Ko e nāunau fakaʻotua ia. He kuo pau pē ke ke taliui. Sai. Ko e ʻuhinga leva ʻoku refuse ai he sisitemi ʻa e fakakaukau ko ia temokalati. He ʻoku ʻikai ke nau loto ke nau taliui ki he kakai. Ka hono ʻuhinga Solo, te tate hono ʻuhinga. He ko e fakakaukau ko ē ʻo e structure, culture ʻa e fonua ni. Fuʻu māʻulalo e kakai ia ke taliui ai. Ko ia. Ko e ʻuhinga hono ngāue e lea ko ē ko e meʻavale. Ē? Ko e meʻavale ē Solo, meʻapango pē, ko ʻetau kei pusiakiʻi mai fakakaukau ʻo e fakapoʻuli. Ko e meʻavale ko e meʻa, ko e things, ē? Ko ia. Ko e vale, ko e stupid. Ko ia. So, ʻikai ke ngata hono fakahingoa ko e stupid things, ko e stupid object. Hangē ʻoku tuliti pē ta ʻa e value fakatonga, they are nothing. Ko e fuʻu object. It's not a living soul. Ē? He ko e sio ki heni. Ke taau e tangata Tonga ke tangutu he haʻofanga, pau ke taʻovala. Kau mo e sāvolo he fiemaʻu ke taau, pau ke ʻoange ʻene taʻovala. Taʻovala. So ke ikulu ia ko ē, ʻa e anga ʻa e faʻahinga mindset. Ko ia. Ē? Ko ia. So ki he, heʻikai ke, ʻoku anga ʻetau attitude, mindset fakatonga. ʻOku ʻikai ke ke hoko koe ko ha tangata kakato, pe tangata taau. Ke ke ʻi he haʻofanga ko eni, kae ʻoleva ke fakataʻovalaʻi koe ka ke toki kakato. Ē? Ko ia. So, ʻoku aʻu pē foʻi attitude ko ē aʻu ki he sāvolo. ʻOku ʻikai ko e kau e sāvolo he tanupou. Heʻikai ke taau e sāvolo ke ʻi he tanupou. Tanupou. Kae ʻoleva ke taʻovalaʻi. Solo. Naʻa ta lave ki muʻa. Ko ia. Meʻa kotoa pē ʻoku kamata ʻo born out he fakakaukau. Ko ia. ʻOsi pea fakalea. ʻOsi pea hoko ko e kiʻi foʻi behavior. ʻOsi pea hoko ko e kiʻi foʻi habit. ʻOsi pea hoko ko e foʻi culture. Ko e culture ʻa ē naʻe talanoa ki ai ko ē ʻa Pātele Siofino. Neongo ʻetau fakakuikui mei ai Solo. Ka ʻoku ou tala atu ko e loloto ia ʻa e ʻuhinga ʻetau palopalema ai. Ka e ʻuhinga talu e feinga ʻa ʻAkilisi mei he 90. Ko ia. Taʻu ʻeni ʻe 30 tupu. Mo hono tala ai pē ko ʻene ʻasenita ke toʻo e mafai. Ka tau ʻosi lau he hisitōlia, mo tau fanongo he ʻū meʻa ʻoku ne hanga tukuakiʻi. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai, ke kau e kakai totongi tukuhau he talanoa heʻenau tukuhau, ua ke taliui e kau maʻu mafai ki hono fakamoleki ʻenau tukuhau. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku tekeʻi mai ʻEne ʻAfio? He ko e taimi pē ʻoku kamata ke fakatonutonu atu e lao, ke puke ʻa e kau fai tuʻutuʻuni accountable ki heʻenau tuʻutuʻuni mo hono fakamoleki silini. ʻOku nau takai hake ʻo tekeʻi mai ʻEne ʻAfio. Ke nau toi mui e tala mai, he ʻoafio, ko ena ʻoku nau ō mai nautolu ke toʻo mafai. Ē? Ko ia. Naʻa nau lave foki Solo he kiʻi polokalama kimuʻa. ʻIkai ke u ʻilo pe naʻa ta ʻosi lave ki he polokalama ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku lahi ʻū meʻa ʻoku ou, ngaahi letiō ʻoku ou lea ai mo meʻa, ka te u talanoa pē ki ai ka toki repeat pē pea sai pē. Ko e tukuakiʻi naʻe fai, pea fakahū ko e tohi tangi ki Fale Alea. ʻOku hanga he PATOA pea mo ʻAkilisi ʻo faʻu e lao fakapulipuli. Ke ne toʻo e mafai e tuʻi. Ko ia. Sai. Solo. Naʻa ta ʻosi talanoa he meʻa ko eni kimuʻa pē. ʻE ko e lao eni ʻe ono. Oh, okay. Sai, kau hoko atu ai. Ko ia. ʻUhinga ki he lao ʻe ono. Ē? Sai, ka naʻe tukuakiʻi ia ko e lao fakapulipuli. Ē? Ko e pau naʻa ke manatuʻi naʻe lau ʻi Fale Alea, sai. ʻE Solo. ʻE Laumālie ʻo Tupou ʻUluaki. Naʻe ʻuhinga ʻene hanga ʻo fokotuʻu e Fale Alea pea ne ʻomai e konisitūtone. Ko ia. Ke ʻomai e kakai e fonua, tālangaʻi kahaʻu e fonua. Ke fanongo lelei pē ki ai. Ke ʻomai e kahaʻu, ʻa e kakai e fonua, tālangaʻi kahaʻu e fonua, ʻi he funga tēpile, ʻi he maama, he mata e peni. Ē? Pea tohi ko e lao. Ko e ʻuhinga ia ʻo Fale Alea. Kae tuku ā hono tisaiti ʻa e kahaʻu e fonua ʻi tuʻa he fakapoʻuli. Ko ia. Ē? Ko ia. He mata e pōvai pea mo e heletā. He ko e fakakaukau foki ko ia Solo naʻe loto mamahi pē ʻa Tupouniua mo ʻUlukālala ʻia Tukuʻaho. Koeʻuhi ko ʻene ngaahi tuʻutuʻuni ʻo mamahi ai e kakai. Ko ia. Pea na lama leva ʻa Tukuʻaho he fakapoʻuli. Ē? Tāmateʻi. Sio, ʻosi ko ia, ko e foha ʻo Tukuʻaho ʻa Tupoutoʻa. Ko ia. Fakapapau ai pē ʻa Tupoutoʻa, he ʻikai te ne toe inu ha foʻi niu mata, kae ʻoua leva kuo ne sitakeʻi ia he foʻi laʻe ʻo Tupouniua. Ko e founga ia e fakapoʻuli Solo. Ko ia. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa. Pea na hanga he kakai ko eni, kakai ako, kakai lotu. Maama e ako, maama e lotu. ʻO tala, ko e faʻu e lao fakapulipuli. Ko ia. ʻAnefē ia Solo, takai hake pē ha foʻi lao ia ha taha ʻi tuʻa Fale Alea, ʻo vale pē ia ʻoku tuʻu ia he konisitūtone. Ko ia. ʻO vale, ke ʻuhinga ko e foʻi fakapulipuli ia ko ē ʻoku nau ʻuhinga mai ki ai. Ko ia. Faʻu e lao fakapulipuli, ʻo taʻetokanga Fale Alea, huhua pē ʻi tuʻa Fale Alea, hū hake he kiʻi fale siʻisiʻi ʻi mui Fale Alea, takai hake ia tuʻu ia ʻi he konisitūtone. Ko ia. ʻO ʻanefē ia. Malava fēfē ia ke ngāueʻaki e faʻahinga fakakaukau ko ia, ke kuihi ʻaki e kakai. Naʻa tau toki lau pē lipooti mei he Matangi Tonga Solo he uike ni. Ko ia. ʻA e pehē he lipooti, foʻi lao ʻe 22 naʻe tali he toʻu Fale Alea ko eni kuo toki tāpuni. Foʻi lao pē ʻe tolu ʻosi fakamahino, fakamoʻoni hingoa ki ai e tuʻi. Ko ia. Ko e fakakaukau ʻo pehē ko e faʻu e lao ke toʻo ʻaki e mafai e tuʻi. Ko ia. Solo. Ko e foʻi meʻa ʻoku akoʻi kitautolu he lipooti ko eni. Ko e tuʻi ʻoku aofangatuku ki he lao. Ko ia. Moʻoni lā. Ke ʻomai e fakakaukau ko ia ke fakailifiaʻi ʻaki ʻa e heheʻia ʻatamai e kakai. Kia au nau hanga tulite kakai, mo nau ʻatamai hangē ha kalai. Ko ia. He tau anga ʻaki foki ʻetau tafe mai he tuʻo he foʻi. ʻOku moʻoni pē ʻeku faʻa talanoa atu. He ko e faitotonu mo e māʻoniʻoni fakafālesi. Naʻe ʻikai ke ngāueʻi ia ke fua mai. Naʻe fakamatalaʻi pē ia. Ko ia. Ko te maʻu pē kita ngutu fakamatala. ʻAi na ko ena ʻoku ʻasi mai mo kau politiki ko ena ena. Kau langa pē na tō fakamatalaʻi e meʻa ʻoku loi ʻo moʻoni pē ʻai haʻu foki ʻa Sīsū mo ne hanga ʻo pehē ke mavahe mei he ngutu fakamatala fakafālesi. Ko ia. Ke fakaʻuhinga meʻa. Ko ia. He ʻoku tala e ʻakau mo hono fua. ʻIkai te ke toliʻi ha foʻi fua lelei mei ha fuʻu ʻakau ʻoku kovi. Ē? ʻIkai te ke maʻu ha fuʻu ʻakau lelei mei ha kelekele ʻoku kovi. Ko e ʻuhinga ia ʻa Sīsū ke fakaʻuhingaʻi e meʻa ko ē totonu ke nau tui ai, mo e meʻa ko ē totonu ke nau tui ai. Ē? Ko ia. He ko ia ko e ʻuhinga ko tautolu ko e ngaahi fuʻu vaʻa pē. Ko ia ko e fuʻu vaine, ka motu, heʻikai te ke fua. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ke ne hanga ko ē ʻo ngāue mai ʻaki ʻa natula, ke ne hanga ʻo akoʻi ʻa e faʻahinga tangata ke fakaʻuhinga meʻa. Sio ki he fuʻu kakai ʻoku tui, ko e lao fakapulipuli, ke toʻo e mafai tuʻi. Ko e hā e fakaʻuhinga meʻa leva ai? ʻIkai ke ʻi ai ha fakaʻuhinga meʻa ia ai ʻe ʻuhinga lelei. Ē? Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku tui ai ki ai e kakai, meʻa ne tala mai he nōpele, ne tala mai he minisitā. Sio ko e faʻahinga faitotonu mo e māʻoniʻoni faka-Fālesi ia. Ka te tau ako ko ē. Moʻoni ʻaupito ē Piveni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻoku ta afe mai ki he konga ko eni ko e mafai. Pea ʻoku kiʻi lahilahi e kau fehuʻi mai ko ē ko ē he konga ko ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke kiʻi fakamaʻalaʻala pē heʻeta fononga atu. Mahino ʻaupito e foʻi talanoa ʻoku ke ʻomai. ʻA e foʻi fakatātā ko eni ʻoku ke tala mai ki he ngaahi lao ko eni ʻe uoua. ʻA ia, ko e hā pē lao kuo mokoi ki ai ʻEne ʻAfio ke fakapaasi, ko e lao ia ʻe paasi mai, ʻa ia ko e tolu. ʻA ia naʻe ʻikai ko ha ʻuhinga ia, ko ha loto, ʻoku pehē kuo ʻosi pē hono tali ʻe Fale Alea, pea hoko ko e lao. Kuo pau pē ke hā pē lao ʻe mokoi ki ai ʻEne ʻAfio ʻi he fakataha tokoni, ko ia ia ʻe paasi ko ē ke tali. Mahalo ko e toenga ko ē ʻū lao, kei fai pē ha ngāue ki ai, ka ka toki ʻi ai haʻane mokoi ki ai ʻamui. Ko e foʻi konga ko ē ki he mafai, ʻoku ʻi he tuʻi pē ʻoku ne hanga ʻo aofangatuku e meʻa kotoa pē ʻo aʻu ki he lao, ē? Ke toki hoko ko e. ʻA ia, totonu pē ia ke, ʻi he vakai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku kovi ke faʻu e ngaahi lao ʻave ki ai. He ko ia ʻoku ne toki tala mai ko e lao kovi ē, ko e lao ē tōnounou, ʻa eni ko ē naʻe tō folofola ki ai. Ko e ngaahi lao ia naʻe fakataumuʻa ki he kakai, ka ke langa hake kakai, ka ʻoku ʻasi ai ʻoku tōnounou. Ko e ngaahi tukuange ki ai ke ne toki fai e aofangatuku, kae fai ʻe tautolu ʻetau ngāue ke faʻu ko e lao. Ko e taha eni ʻoku ne fehuʻi mai foʻi fakakaukau ko e talanoa ki he mafai, ka ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ta faʻa talanoa ai, ka ko e ʻuhinga pē kuo ngalo ʻiate au ia foʻi konga naʻa ke, ʻuhinga content ko ē naʻa ke mention ai, ʻi he foʻi polokalama naʻa ta fakahoko kimuʻa, ʻoku toe fakamanatu mai taha ko eni naʻa ke pehē. Kapau ʻe ʻi ai ha taimi ia ʻoku ʻange ha 10 miliona ē maʻa e tuʻi ke fakalangilangi pē ia ai mo fiemālie ai, kae tukuange ki he kakai ke nau fakalele puleʻanga. ʻOku fakalea he tokotaha ko eni ko e feinga ke toʻo kotoa mai mafai e tuʻi fakatau ʻaki e paʻanga. Ka ʻoku ʻikai ke manatuʻi e content ko ē naʻe ʻuhinga ai hoʻo talanoa. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakahoa ki he, ʻo mahalo ʻoku ʻi ai ha audio ia ʻoku tuʻusi pē foʻi konga, ʻo fakahā mai ai naʻe meʻa ai ʻEiki Palēmia mālōlō ʻa Kilisi ʻo ne pehē, ʻoku fiemaʻu ke toʻo mai ke ʻosi e meʻa ko ē ko e mafai naʻe totonu ke ʻomai mei he tuʻi ki he kakai. ʻA ia ʻoku ne mention ʻo fakahoa ia mo e foʻi fakamatala ʻo pehē ko e neongo pē pe ko e hā e fakamatala ka ʻoku kei nofo pē he toʻo e mafai. Ke kiʻi clarify e foʻi tafaʻaki ko ia ke, ko e ngaahi pē ta fononga ai pē mo e konga ko eni. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻomai ai e mafai ke fai ai e talanoa. Ko ia. Ē Solo, ē? Ko ia. He ko e faʻahinga, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau obsess ai he meʻa ko e mafai. Ko ia. Kia au Solo, ko e hala fononga e fonua ni ke ʻomai maama fakaʻotua ke ne huluhulu. Kau tala atu e fakakaukau ko eni. Kapau ʻoku ʻikai ke mahino kia koe ʻa e founga ngāue, system ngāue. ʻE ta fakakikihi taua he mafai. Ko ia. Hangē ko eni. Kapau te ke ʻomai ha meʻalele Solo ke u ngāueʻaki. Pea u ʻalu atu ʻo pehē atu Solo, ko e puha ʻuhila, kapau heʻikai ke ʻi ai ha puha ʻuhila, heʻikai ke ngāue meʻalele. Ka ko ena ko e puha ʻuhila ena ʻoku ou sio atu ki he, ko e tafaʻaki tuku ai. Ko ia. Kau ka fakamatalaʻi pē atu ʻo pehē mai, toʻo atu ia ke fai mo fai ʻetau ngāue. Ke ʻuhinga ke, sai. Kapau heʻikai ke u ʻalu atu ʻo tala atu, ko e meʻalele naʻa ke ʻomai, kau ʻalu atu ʻo pehē atu, mai e puha ʻuhila ko ena tafaʻaki. Pea te ke pehē mai, ke ʻoatu ke hā ko e puha ʻuhila ʻaʻaku, te ta fakakikihi taua. Ko ia. Te ta fakakikihi taua pe ko e hā ʻoku totonu ki he puha ʻuhila. Ko ia. So ko hono kehekehe Solo, ʻa e faʻahinga ignorance ko ia. Ko ia. Ē? Ka kapau naʻa ke ʻomai e meʻalele, ke u fai ia ke ngāue, pea ʻikai ke ngāue meʻalele pea u hanga identify ko e puha ʻuhila. Ka ʻoku ou sio atu ko e puha ʻuhila tuku hoʻo tafaʻaki. Ko ia. Hā e ʻuhinga ʻoku ʻai ke tau fakakikihi e mafai? Ko e poʻa uila hai. Ko e ʻuhinga, ʻe Solo, ko e ʻuhinga ʻoku vete atu e palopalema. Haʻu ʻEne ʻAfio ʻo tala mai, ʻosi, ʻoatu e meʻalele ke mou ngāueʻaki. Ko e tuʻunga eni ʻoku ʻikai ke u fiemālie ki ai. Ē? Sio, tala mai ʻe tō lalo ʻa e paʻanga, tō lalo e hā, ʻikai ke fai ngāue koe, ʻikai ke fai ngāue koe. Ke koloto ke pehē atu, he kau faleʻi, ko e meʻa naʻa mau ngāueʻaki, he naʻa tau fili fakavāhenga, pea ko e naunau pē tō manioke ʻoku mau ngāueʻaki. Ke ke toe haʻu ʻo ʻamanaki e foʻi ʻufi ko e manioke pē ena, ko e meʻangāue fakamanioke, tō manioke pē. So ko e ʻuhinga ia ʻaku talanoa, manu naʻa ku talanoa atu au ia. He fāʻele ʻa e fakaleiti. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke naunau fakanatula. ʻA e fuʻu fakataha tokoni, ko hono fatongia, ko hono function, ʻene faleʻi tuʻi. ʻOhovale pē ia ʻi he kupu kehe ia ko Nisitone mai fāʻele fuʻu fakataha tokoni ia faleʻi. Ko e fuʻu sino ʻoku ui ko e judicial panel, pea puleʻi ʻe ia e fakamaau police commissioner, so ke ʻilo ke ne taitai ʻuhinga e function. Ko hono fakatonutonu ia, ʻoku ʻikai ko ha tō ia mafai. That is no absolute ke pehē ke tau hanga articulate ko e mafai. Hala ʻaupito fakakaukau ia ko ia. Ko e mafai, ko e mafai ki he taloni, hokohoko ki he taloni, ē? Ko ʻene ngaahi, ko ʻene kau nōpele, pea mo e, ko e mafai ia, ʻoku naunau ia. Ko e meʻangāue. Ke moʻui e palau, ke moʻui e louta, ke moʻui e excavator. ʻOku ʻikai ko ha mafai ia. ʻUhinga e ko e talanoa Solo. Ko ia, ʻuhinga ʻaupito. Ko e meʻa ia ko ʻuhinga e ʻoku ʻomai kakai ko ena, ʻai ai pē ʻenau taʻeʻilo e meʻa ko ʻoku nau talanoa ai. Mo hono ʻomai ke fakakuihi tulite kakai ʻoku hangē honau ʻatamai ko e kalae. Ke nau pehē, ko e kalae foki anga hono naunau. Ko e te ʻai pē kita ki foʻi stickman, pea ʻai ki foʻi pūpū ai, pea lī ki konga tupenu. Ko e sio pē ʻa e kalae ki ai, ko e sio pē ʻe ko e tangata pea puna ia, hola, ē? ʻIkai ke toe fakakaukau ia. Ke ne toe hanga sivisivi, ke ne toe sio mai pe ngaungau, e foʻi ʻatā pē, lele. ʻA ia ko e founga ena, ʻe kau kākā pea u lotu ko ena. Ko e ʻai pē ke failifia kalae pē kakai ko ena. Fanongo pē ko e toʻo mafai lele nau. Ē? ʻAi tuanga mau lue ange mo e kau ngangau ko eni pē te. Moʻoni lahi ʻaupito e fakakaukau. Pea ʻoku ou tuku mahino ʻaupito e fakakaukau ko ia Piveni, ʻi heʻene tuʻu ko ē, ʻa e talanoa ko ē ki he mafai. He ʻoku ou tui mahalo kuo fuʻu lahi ʻaupito pē ʻa e puputuʻu e ka confuse e kakai he lahi ʻa e tuku ko ē foʻi talanoa he foʻi mafai, ē. Pea kuo lahi leva e kakai ai kuo nau puputuʻu nautolu ka ke nau toe ʻilo. Ko e kiʻi ngāue pē ka kiʻi meʻa ʻoku tala mai ko e mafai. Ko e ngāue pē ka kiʻi meʻa ko e mafai. ʻA ia fakapā ʻe pehē, ʻa ia ko e lao kotoa pē fakahū ki Fale Alea ʻoku totonu ke tau vakaiʻi pē tautolu naʻa toʻo ha mafai tuʻi ia he ʻū lao. Ke pake uto ke sivi e lao 22 naʻa mafai ʻe fiha toʻo ai he foʻi lao. Pea ke toe lava ha taha ia fai ha meʻa. Ko e ʻuhinga fuka Fale Alea Solo ke ʻomai meʻa kotoa pē ʻo tālangaʻi e maama. Ka ʻomai lao no tālangaʻi, ʻikai ke tui ki ai e kakai, ʻikai ke tui ki ai e ʻAfio, ko ʻene ʻosi ia. Ko ia. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau kokono pehē ai. Ko ia. Ē? Ko ia. Kau tala atu ai, ʻa e meʻa ko eni. ʻOku ke ʻilo ka in place ʻa e lao ono. Timani e tali ui. Ē? Structure e foʻi mechanism ko ia. Ko e kau lalalo holo ko ena he ʻalofi e tuʻi. Te nau, ʻe ʻovale pē lavelave ʻo nau pehē, ʻunu ʻaki he kau hū atu. Te nau faʻo kātoa e tolitoli. Ko e fakapapau atu e meʻa ko ia. Ko ia. Ko e ʻuhinga foki e tali ui, ke tali ui at all level. Ko ia. Ē? Ke tali ui at all level. Tuku kehe kapau ko e fakaʻamu ʻa e kakai e fonua ke tau foki ki he vao tā. Ke kei ʻomai pē ʻa e fahufahu ko ē naʻe talanoa ki ai Tupou ʻUluaki. Ko ia. ʻIkai ke u ilifia au ke u lea ki he meʻa ko eni, Solo. Ka ʻoku ou fakaʻamu mai au ia, ʻe toe tuʻu mai ha taha, ka hū ki Fale Alea pea toe kiʻi mapoʻi hake ha kiʻi fakafofonga ai, ko e toʻo mafai. Ko ia. Ē? ʻOku ou ʻita au ia, Solo, he fakakaukau atu. Ko e anga e attitude ʻa e kau taki e fonua ki he kakai e fonua. Sio lalo. Ngaohi nautolu hangē, ʻai, pea ʻomai faʻahinga. So ʻoku ou fanongo holo ko e meʻa ʻoku fai ʻaki e campaign e kau independent. ʻIkai ke nau fekau ki he PATOA, ko e ʻasenita e PATOA ke toʻo e mafai tuʻi. Ko ia. So ke nau ʻomai e kakai ako, kakai lotu. Solo, kapau ʻe valevale lau hake ha taha ʻe mau pāti ko ē ke toʻo e mafai tuʻi. Mahalo ko e mafai ʻe pē mo ngutuha. He, ʻikai ko e laumālie ia. Ko ia. Ko e hā e felāveʻi ʻe ʻeke atu e vete. ʻE ʻeke atu ke ʻomai ʻa e koloa pea ʻomai e vete. Mo e toʻo e mafai tuʻi. Ko e tuʻi teleni, Solo, ʻoku ne haʻu pē mai. Mou ō ʻo campaign ki he kakai ʻaki e faitotonu. Ka ko fē vete? Ko fē lipooti, ko fē lisiti? So ko e meʻa, kiate au ko e ui ʻEne ʻAfio, ʻoku ne fiemaʻu ʻa e puleʻanga ʻoku taliui. Accountable. Accountability. That's exactly how I see it. So au ke ne pehē, ʻikai ke fai ʻe Fale Alea honau fatongia. Ko hono sivisiviʻi vakavakaiʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻaho mo fakapapauʻi ʻoku fakapotopotoʻi hono veteki e paʻanga tukuhau e kakai. Ko ia. Ko kiate au, Solo, ko maʻu mai e kau kākā ko eni me sisi. Naʻa ku vakai hifo he polokalama ʻa e Palēmia ʻi he konga ko ē naʻa ne fakahā ki he kakai, polokalama kimui ni mai ko e lipooti ko ē ʻoku tō folofola ki ai e tuʻi, ʻoku ʻuhinga ia ko e lipooti ia ʻo e puleʻanga kimuʻa naʻe teʻeki ke maʻu e tuʻi. ʻA ia, ko e fehuʻi foki ia, ko e fehuʻi ko ē ʻi he ʻosi ko hono vakai e foʻi polokalama. Taha e ngaahi fehuʻi ko ē naʻe fai ki ai hono fehuʻi ki ai. Meʻa ni naʻe ʻikai ke hanga he tuʻi, ʻoku ʻikai ke hanga he tuʻi ia ʻo meaʻi ʻa e lipooti ʻa e puleʻanga kimuʻa mo e lipooti ʻa e puleʻanga ko eni, ko e ʻuhinga kae haʻu ia tō folofola mai, naʻe ʻikai ke maʻu e lipooti. Tuhu ia ki he puleʻanga ko ē, ka ʻoku tō folofola mai foki he taimi ni. Ka ia ʻoku ʻuhinga, ʻoku hangē ia ʻoku ʻikai ke hanga he tuʻi ia ʻo ʻiloʻi ʻa e lipooti, ke talanoa mai ia he taimi ni. Ka ʻoku maʻu pē ʻuhinga tuʻi ko e lipooti he taimi ni, ko e fiemaʻu lisiti. Fiemaʻu lisiti ʻaho ni ke ʻange ki ai, ē. Ka ko e ʻuhinga ka ko e polokalama naʻa ne fakahoko fekauʻaki pea mo e konga ko ia. Pea ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku vale tuʻi, Solo. ʻIkai ke u tui vale tuʻi. Kapau naʻa ne ʻuhinga ki he puleʻanga kuo hili naʻa ne pehē mai. Ka naʻa ne pehē mai puleʻanga ʻe ʻaho. Pehē mai puleʻanga ʻoku ʻi fale ni. ʻI fale fē? Ē. Ko ia. So au ke ne pehē mou ala ki he pisinisi kautaha. Naʻe fai puleʻanga ko e fai ia he puleʻanga fē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke, Solo, ʻi ʻilo. ʻOku Moʻoni ʻaupito. ʻUhinga ia ko e ʻa e tō kehekehe ko e kau Sātusi mo e kau Fālesi mo Sīsū. Naʻe haʻu Sīsū ia ke akoʻi e kakai ke nau fakaʻuhinga. Ko ia. Ke lau lava ko e tala he ʻuhinga. ʻOua ʻe fai ʻaki pē, haʻu pē tama ko e ngutu lauʻi tama ko ē, pea tui atu ki ai e kakai. Haʻu pē Fālesi ko ē tala mai ko e ngutu lauʻi e foʻi meʻa ko ē, pea nau tui ki ai. Faʻahinga meʻa pehē. Ko ia. Pea mo e pē lava, he tukutuku hake ʻetau talanoa ka levolo. Moʻoni lahi. ʻE Piveni, ko e foʻi konga eni ʻe taha ʻoku talanoaʻi he social media he taimi ni ʻi muli ni. ʻO nau fakaʻuhinga foki, kuo ofi foki ʻa e kemipeini ke aʻu ki Nōvema ke fai e fili. Pea ʻoku ʻi ai e tokolahi kuo nau kamata talanoa nautolu, talamai, nau fehuʻi nautolu, talamai nautolu, mau fanongo mautolu ki he talanoa ko ē mo e kemipeini ʻa e kau kanititeiti ʻa e PATOA. ʻOku nau fuʻu so nice nautolu ki he tuʻi. Ko e hangē ʻoku sound weird ia kia nautolu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku mou talanoa ki he tō folofola ʻa e tuʻi, hiki e tō folofola ʻa e tuʻi. Talamai nautolu ia ʻoku sound ia ʻo like ʻoku ʻikai ko ha kemipeini ia ʻa e kau kanititeiti PATOA. Ka ʻoku pē, ko e ʻuhinga, ʻoku tonu e fakaʻuhinga ko eni ki he meʻa pē ʻoku nau toʻo hala context ʻoku fai ai e kemipeini. Pea ʻoku nau ʻuhinga nautolu ia, Naʻe talanoa maʻu pē PATOA ia ki he tuʻi ʻo fakafepaki ki he tuʻi ke toʻo mafai e tuʻi mahalo. Ko ʻene fetaulaki ia mahalo mo e foʻi konga ko eni ʻoku ta talanoa ai. Mahalo ʻoku fakakaukau e kau fakaanga ko e meʻa kotoa pē naʻe fai he PATOA kimuʻa, ko e ʻohofi pē fale tuʻi, ko e feingaʻi ke toʻo e mafai e tuʻi, pe ko e hā pē e faʻahinga meʻa pehē hono fakalea he laine ko ia. Ka ʻoku nau fanongo nautolu talu e lele e kemipeini ko eni, ko e poupou mo e meʻa kotoa ʻa e PATOA ʻoku fai ʻoku nau poupou ki he tuʻi, fekauʻaki mo e ngaahi tō folofola ko ē ʻoku ne fai. Kia au Solo, ko e tō folofola ʻEne ʻAfio is a saving grace ki he fonua. Ko ia. ʻE ʻikai ke hoko he hisitōlia. ʻA e meʻa ko eni hoko, is a saving grace. Ko ia. Ka kia au, ʻoku hangē ko e lau ko e meʻa. As long ko e meʻa ʻoku ke fai ko e meʻa ʻoku tonu. Te ke maʻu e poupou. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u tui ʻoku fakanatula pē ʻa e, ka kia au, ko e foʻi mangafā ko e ʻaho ni. Ko ia. Ko e tau saving grace ki he hala fononga ki he kahaʻu, ko e foʻi tō folofola ʻEne ʻAfio. Ko ia. Pea ʻoku ʻuhinga lelei pē ia ke tau hanga ʻo embrace, pe te tau hanga ʻo tokangaʻi kina. Ko ia. ʻUhinga lelei pē. He ko e fakakaukau foki ko e, masi, he ʻilo. Ko au Solo naʻe tukuakiʻi au. Tuku kehe ange pē ʻa ʻAkilisi ʻiate ia. Naʻe tukuakiʻi au ko e pehē ʻoku ou fehiʻa ki he tuʻi. Ko ia. Ka naʻa ta toutou talanoa he ʻīsiu ko eni Solo. Ko ia. Ko au naʻa ku ongoʻi ʻe lavea e tuʻi he ngāue ʻene kau business partner. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku timani ai ke ne fai ha meʻa ke fakatonutonu e meʻa ko ia. He ʻe fakanatula pē ʻa e hanga he kakai ʻo toʻo ʻenau fakaʻapaʻapa. Ko ia. He mahino mai ʻa e matolu e faihala. Solo, te u ʻoatu e fakakaukau ko eni. Ke nau hanga fakatokangaʻi ko e ʻuliʻuli ko ē naʻe hanga he polisi ʻo malaki pē hono kia mate ai pē. Ko e kiʻi ʻuliʻuli ko ē naʻe hangē, hanga fakamatala, hangē ha homeless pē. Naʻe ʻikai ke, naʻe fuʻu fai ia ha ngāue ʻaonga ki he society. Pe maheni mo e fuʻu kakai ʻo e fuʻu loto kolo ko ia. Ka ko e taimi pē naʻe ʻasi ai ʻoku ʻi ai e faʻahinga injustice. ʻA e meʻa naʻe hoko. He fuʻu ʻātakai ʻoku civilized, māʻolunga ʻenau civilized. Nau tute nautolu loto kolo. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko e naunau fakanatula ia. Ko ia. Ko e, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻilo pe ko e hā, ʻoku ke ʻilo Solo e fonua ni. Fonua lau pisi ʻeiki. Ko ia. Pea ʻoku tatau pē ia, ʻoku ʻikai ko e tuʻi pē ia ʻanautolu ko ē nau, ko e tuʻi, ko e hōifua kātoa e kakai ʻoku fai ki he tuʻi. Ko ia. Ka kapau ʻe ʻi ai ha meʻa, ha tuʻutuʻuni e tuʻi ʻoku hala, ʻoku fakanatula pē lea e kakai ia ki ai. Ko ia. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ou loto ke kamata ke, he ko e fakamatala foki ko ē fakamaau ko ē he hopo ko ē ʻo pehē ʻoku fakatikitato e tuʻi, ʻene tuʻutuʻuni. ʻI he malumalu e konisitūtone ʻo e 1875. Ko ia. Ko e tali ko ē naʻe fai he fakamaau naʻe pehē ni. Ko e ongoongo ʻa e tangata taʻo mā, ʻoku tala ia he foʻi mā. Ka kovi e foʻi mā, ko e meʻa te ne fakamatalaʻi e tangata taʻo mā. Ka sai e foʻi mā, ko e meʻa te ne fakamatalaʻi e tangata taʻo mā. ʻI he fakakaukau ko ia. Ka kei hokohoko e kau ʻa ʻEne ʻAfio he fai tuʻutuʻuni ki he tukuhau e kakai. Ko ʻene tonu, ko e meʻa te ne tala e ongoongo ʻEne ʻAfio. Ko ʻene hala, ko e meʻa te ne tala e ongoongo. Ko e ʻuhinga ko ē ʻa ʻAkilisi mo ʻene fakakaukau. Ke ʻoua toe lea he kakai, ke nau toe fehuʻia ʻa e tuʻunga ʻo ʻEne ʻAfio. Ki ha faʻunga ʻe tolonga pea tuʻuloa ai haʻa tuʻi. ʻE sai ange, lelei ange, ke ne maʻu pē ʻe ia ngaahi mafai fakatuʻi. Sovereignty. Ko ia. Hokohoko ki he taloni, mo e ngaahi meʻa ko ia. Kae ʻoua toe kau he taʻo mā. Ko ia. Sio ki he moʻoni e fakakaukau. ʻA e taimi ʻoku fehālaaki ai ki he kakai e anga e fakahoko fatongia ʻa e puleʻanga. Nau tāpalasia pē puleʻanga. ʻIkai ke ngeiaʻia pē ʻa e tuʻi. ʻA e ʻōfisi ʻEne ʻAfio. ʻA ia ko e fakakaukau ke maluʻi e tuʻi. Fanongo mai he meʻa ko eni Solo. Ko ia. Naʻa ku meʻa ke ʻilo ko e headline e kakalu ʻi he uike kuo ʻosi pe ko e uike kuo ʻosi. Moʻua ʻa e ongo nōpele ʻEne ʻAfio. Ko ia. Not long ago naʻe pehē ngāue pōpula ʻa e minisitā ʻEne ʻAfio. Ko ia. Moʻua ʻa e kōvana ʻo ʻEne ʻAfio. Ko e fehuʻi atu. Ko hai ʻoku ne fakangalikovi e tuʻi? Ko hai ʻoku maumau ai e tuʻi? Sio ki he mālie, ē? Ko hai ʻoku ne maluʻi e tuʻi? ʻIkai ke fai kātoa he foʻi sino ko eni. Kōvana, minisitā, nōpele. Ko ia. Ko e poini, ʻoku lavea e tuʻi, ʻoku ʻikai ko e kōvana, ʻoku ʻikai ko e minisitā, ʻoku ʻikai ko e nōpele. Ko e faihala ʻa e ngaahi tuʻunga maʻu mafai. Ko e ʻuhinga leva ko e fakakaukau. Ke ne maʻu hono ngeia mo hono langilangi. He ko ʻene ala pē, ko e sio ko e fakamatala ni ko e maʻu ko e interview ko ena ʻoku ʻi fē. Ko ʻene ala pē tuʻi ʻo kau he faituʻutuʻuni. Kuo pau ke accountable ki he kakai. Pea ko ʻene accountable pē ki he kakai, pau ke fehuʻia, pea lea ki ai kakai. Sio ko hono fakatuʻutāmaki. Ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa ʻAkilisi, the essence of what they striving for. Meʻa naʻa nau fekumi ki ai. Mo e ongo taki lotu ko ia he 90. Ko ʻenau foʻi fakaʻamu pē ke establish a accountability mechanism. Check and balance, pau ke ʻalu fakataha mo e accountability. Hangē ko ʻeku lau, te ke haʻu mo e fakatau, haʻu mo e vete, ko e check and balance leva, ko ʻeku hanga ʻo siviʻi, pe ʻoku match ʻa e value ʻa e koloa, pea mo e toenga vete. Ko ʻene ʻikai pē te ta kē, te ta vākovi, ʻikai ʻe ta melino. Ko e ʻuhinga e taʻefiemālie ʻEne ʻAfio. Ko ia. Tuku ā e toho naʻe Solo nei. ʻIkai sai. Ka ʻuhinga ka au ia Solo ʻenau toho holo e tuʻi. Ko ia. Te ke muʻa holo he ʻū meʻa ko eni. He ko ʻene malamala atu pē ko e ngaahi moʻoniʻi meʻa, ko e accountability, lavea tokolahi. Ko ia. Pau mapule. Ka heʻikai ke tau lava tautolu ʻo langa ha fonua tolonga mo tuʻuloa e melino. Ko ia. Mahalo ʻe tali ʻe he toʻutangata ko eni. Ko ia. Ka ʻi ai toʻutangata ʻe te nau haʻu nautolu ko ʻenau tali. Ka ko e fakaʻamu ia ke tolonga, ke tuʻuloa e fale ʻEne ʻAfio. ʻE pehē ke melino he fonua. Foʻi meʻa pē taha. ʻOmai taliui. ʻOmai taliui. Moʻoni lahi ʻaupito ē Piveni. ʻOku ou tui mahalo ko e te ta meimei ngata pē he foʻi konga ko ia ʻi heʻeta polokalama ko eni. Ko e ngaahi ka ta toki hoko atu ʻi he polokalama ko e uike kahaʻu. ʻI he ke ta toki hoko atu ai he ngaahi talanoa ko eni ʻoku ta fai he fakamaama ko eni he talanoa. ʻOku ʻi ai foki e fakakaukau, ʻoku feinga e tokolahi ke nau fakamanatu maʻu pē ki hotau kau fakafofonga he taimi ko eni fai fili Fale Alea. Ko hono ʻomai ko e puleʻanga ke fili, ke minisitā mo palēmia kakai, naʻe ʻikai ko ha meʻa faingofua e hala fononga. Naʻe fai ʻi he faingataʻa mo e taʻu lahi. Pea naʻe ʻikai ko e tokotaha pē naʻe ʻi ai mo e kau kakai, ko e kau taki lotu mo e hā fua mo e kakai. Naʻa nau kau ai. Ka ko e ʻuhinga foki ko ʻetau, ko e mahino ko e te tau, ko te hū pē ʻo Fale Alea, ko e taimi ko ē, ko e foʻi hū pē ʻo Fale Alea. He naʻe fili pē minisitā ia mei he tuʻi. Ka ko e taimi ni foki kuo mahinoʻi he kau kanititeiti tokolahi ia. Ko te hū pē ʻo Fale Alea ko e faingamālie palēmia, tokoni palēmia, minisitā. Pea kuo kamata leva e longoaʻa. Ka kuo ngā kuo longoaʻa leva e fili Fale Alea, ko e ngā ko e foʻi fakakaukau ko e palēmia, tokoni palēmia pea mo e minisitā. Ka ʻoku ʻi ai e tui foki ko e ngā naʻe ʻi ai e komeni naʻe ʻomai he tokotaha naʻa ne kole mai ke fakamanatu ki he kakai. Ko e feilaulau ko eni naʻe ʻikai ko ha ʻuhinga ia ke muʻomuʻa e Palēmia ia mo e Tokoni Palēmia mo e Minisitā ʻi he feilaulau ko ē naʻe fakahoko. Pea ʻoange mo e credit ko ia kia ʻAkilisi ko e ʻuhinga ko e tataki naʻa ne fai ki he polokalama. Ka ʻoku ou ʻoatu ke fakamāʻopoʻopo mai pē e fakakaukau, Pive. Pea ko e meʻa moʻoni ena ʻoku ke lave ki ai. Pea ke hanga pē ʻo fakatokangaʻi e palopalema pē ʻetau ʻātakai, ē. Ko ia. Ko e kiʻi motu ko ē ko Hauaiʻi. Nau kiʻi ʻalu ki ai he meʻa naʻa nau hanga fakatokangaʻi e mahuʻinga ia e kakai honau hisitōlia. Pea ʻalu atu ki ha kiʻi konga matātahi ʻoku lisi ai e hingoa ʻo e faʻahinga naʻa nau defend ʻa e kiʻi motu, mole ʻenau moʻui ai ko e ʻuhinga ko e lelei ʻo e kiʻi motu. Ē? Fakaʻilongaʻi, ʻoku ʻikai ke u fuʻu maʻu ki Nuʻusila ka ko e feituʻu eni naʻe lahi ai ʻa e civil war mai. Ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ko e talanoa Solo, hangē ko hoʻo lave ko ena. Ke fakamanatu, ko e meʻa ē ʻoku ʻikai ke tau lava fakamanatu. ʻIkai ke ako ʻe hotau hisitōlia tau ʻilo. Ke tau ʻalu atu ki ha fanga, ko e fanga eni naʻe tō tau ai ʻa hai, ke ne maluʻi ʻa hai. Ke lelei ʻo e sivilaise mo, ē? Ke hangē ko e fatongia e fonua ni ʻoku ʻikai ke pehē. Ko e ʻuhinga e fakalave ki ai ko hoʻo fakalave mai e mahuʻinga ke manatu e kakai. Ko e tuʻunga 17 mo e fili palēmia mo e fili minisitā, naʻe ʻikai ke maʻu ʻi ha foʻi fisipā. Ko ia. Ka naʻe fai ʻi he feilaulau mo e ngaahi moʻui naʻe tafe ai. Ko ia. Ē, naʻe tō tau ai. ʻE ʻi ai paloveape ʻa e kau Vietnamese ʻoku pehē. Kimuʻa ke ke hanga toliʻi ha foʻi ʻakau, ʻi fakakaukau loloto ki he taha naʻa ne tō. Ke fakatokangaʻi e kau kanititeiti ko eni. ʻEnau hohaʻa mo ʻenau velia ki he palēmia, minisitā, tokoni palēmia. Ko ia. Never once ke nau kiʻi tangutu hifo fakakaukau ki he kakai naʻa nau tō ai. Ē? He te u ʻoatu e fokotuʻu ko eni Solo. Kapau naʻe afe ʻa ʻAkilisi, pe vaivai hono ʻanuhia mo hono hoka taoa he hala fononga naʻe haʻu ai. Ka pehē kapau naʻe foʻi. ʻOku fehuʻi atu ki he kau kanititeiti ko ena. Te nau ō mai ʻo talanoa he ngaahi foʻi fua ko ē ʻoku nau feinga ke toli mei he fuʻu ʻakau naʻe tō he kakai. Ē? ʻA ia ko hono mahuʻinga foki ia ko ē ke ʻalu fakataha ʻetau langa fonua mo e appreciation ʻo e ngāue naʻe fai kimuʻa. Ko ia. He ko e raise mai pē ko e foʻi meʻa. ʻIlo ʻikai ke they have no regards. ʻA e kau fakafofonga ko eni. Nau ō mai ʻo ʻoho e fakafofonga ko ē ngāue ko ē nau sio ki he palēmia. Pea mo e minisitā. Ko ia. Kau teʻeki ke nau nofo nautolu kiʻi fakakaukau. Pe ko hai naʻa ne tō e fuʻu ʻakau. Ke nau fakamalumalu ai. At least pea ʻoange pē ha kiʻi credit. Ko ia. At least. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku demand fakalao. ʻO kiʻi meʻa fakalaumālie pē Solo. Ke ʻoange credit ki he feituʻu ʻoku due ai. Ko ia. You could never go wrong. Ē? E fanga kiʻi small act of respect pe ko e act of kindness ko ē. Ko ia. Ki au, ke ʻoange pē ha kiʻi acknowledgement e tangata ko ē. Ko ia. Naʻa ne hanga ʻo mateakiʻi mai. He kapau te ke fakakaukau he faingataʻa ʻo e hala fononga ko ē mo e anga hoʻo fakakaukau ko eni. Ko e te ʻeke ki he kau fakafofonga ko eni ʻaho ni, haʻu ʻe naʻe ʻikai ke mou fakafepakiʻi e patiseti, ha meʻa naʻe ʻikai ke mou fakafepakiʻi e lao ke leta, ha meʻa, tamai, ʻoku sio pē mautolu, mautolu sio nautolu lahi. Tō lahi nautolu pau pē ke nau ui. Sai, Solo. Ko ʻAkilisi mahalo pē naʻe ʻalu toko nima, ʻene kau hiki nima, ʻene kiʻi faʻahi, ʻene tauʻi mai fuʻu Fale Alea naʻe toko tolu noa. Ko ia. ʻO ne liliu mei he toko hiva ʻo toko 17 e kau fakafofonga e kakai. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ko ē ke excuse ʻa e kau fakafofonga Fale Alea mo e puleʻanga ʻaho ni. Heʻenau pehē, ʻe pau pē ke mālohi tokolahi ia. Ko ia. Ko e faʻahinga kete kovi ia ko e ʻaonga ke faʻo mai ki Fale Alea Solo. Ē. Moʻoni lahi ʻaupito. Mālōlō ʻaupito e kau kanititeiti ko ē ke ʻaonga ke hū ki Fale Alea. ʻIkai toe ʻaonga ke toe hū ha kanititeiti. ʻA ia ko e puleʻanga ʻoku lolotonga ʻi he puleʻanga he ʻaho ni mo e kau kanititeiti ʻoku nau lolotonga Fale Alea. Kapau leva ʻoku tau tui, pea tau ʻofa heʻene ʻAfio. Laku kātoa e kau meʻa ki tuʻa, he ko ʻene pehē mai ke mou fili fakapotopoto, he fuʻu taʻefiemālie e fatongia e kau tāpuaki ʻi hono fale. Manatuʻi ko e Fale Alea, ko e fale ia ʻene ʻAfio. Ko ia. Naʻe ko ʻene moʻui fakapolitikale, kamata ʻene moʻui fakapolitikale, ko e hū mai pē he taimi naʻe uloulo ai ʻa ʻAkilisi hono fakafepaki. Ko ia. Naʻe hoko ko e watchdog. Foʻi taʻu pē taha ʻa ʻene pule ʻa ʻAkilisi. Neongo ko e fepaki, ko ia naʻe fepaki. Ka ko e sio ki he ʻilonga ʻene mahuʻinga ia. Ko e tafoki ʻo hanga mai ki he fale. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha kulia ʻe kālou ki he kaihaʻa. Tākoto mai kulia mo e kaihaʻa. Ko ʻenau felātani nautolu. Ko ʻenau felātani nautolu. Ko e fie ono pē tama ko ē, kuo kapo mai ki he tama ko ē. Ia ta foʻi teka. Ko ia, ʻoku mālō ʻaupito ʻe Piveni, ʻoku ʻi ai foki e kiʻi fakahua naʻa ke fai foki he ta faʻa polokalama ko e kau fakafofonga ʻi Fale Alea, ko e he lolotonga naʻa ke te fakahua mai pehē mai. Ko e kau ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe lelei moʻoni eni ki. ʻOku ʻikai ko ha toe loi. Ka ʻoku fakahoko ko e ʻū polokalama heni faʻa talanoa mo e kau candidate kehe ʻi he taimi kuo fai haʻanau kiʻi polokalama fakahoko haʻanau meʻa. ʻOku ou sio hifo pē au ia, kuo ʻosi pehē mai pē kakai ia ki he tama ko ia. Ko e ʻōfisa kolo lelei mo ʻene tama. ʻOku kau eni mo e fanga kiʻi meʻa ko ia hono komeni mai kakai pe ko e tama ʻōfisa kolo, pe pule fakavahe, kae kehe. ʻE mahalo ke te tangata he ʻaho ni Piveni, ka ta toki hoko atu he polokalama he uike kahaʻu. Ko e ʻuhinga ke ta toki hoko atu e Fatufonua, fakamālō atu he lava e ta polokalama he ʻaho ni. Mālō Solo, ʻofa atu. ʻOfa atu kiate koe pea mo e ngāue fai hena. Mālō ʻaupito e kāinga hoʻomou meʻa mai ki heʻetau polokalama ko e ʻaho ni, ʻa Fatufonua Foʻou pea mo Piveni Piukala. Fakamālō lahi atu hoʻomou kau mai ki heʻetau fononga he polokalama ʻi he uike pea mo e uike kotoa pē. Fakamanatu atu kiate kimoutolu ko e polokalama ko eni ʻoku tau fakahoko, ko e talanoa pē ke fakamaama e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku lava ke fai ki ai e talanoa mo Piveni. ʻOku ke tauʻatāina pē, pe ʻoku ke tali ʻa e fakakaukau ko ia pe ʻikai. Kapau ʻoku ʻikai ke tali, ko e pē mo e ngaahi polokalama kehe ʻoku fakahoko atu mei heni, kau kanititeiti, ʻe lava ke mahalo pē te ke tali ʻe koe e ngaahi fakakaukau ko ia. Ka ko e meʻa mahuʻinga ke ʻoatu ʻa e ngaahi fakamaama ko eni, ke lava ke mou ʻinasi ai, kuo mou ʻosi, ʻoku ʻi ai e tui pea mo e falala ʻiate au, pea mo e ngāue ni. Ko e ʻatamai lelei ko ia ʻoku mou maʻu, ʻoku mou ʻosi malava lelei pē ke mou tala e ngaahi fakamatala ko ē ʻoku ʻaonga kiate kimoutolu, mo e ngaahi fakamatala ʻoku ʻikai ke ʻaonga. Kae kehe, kei fakamālōʻia pē ʻetau ngaahi kautaha ko ia ʻoku nau sponsor ʻetau polokalama, ko e ʻuhinga ko ē naʻe hulu atu he kamataʻanga, kei fakamālō kiate kinautolu ʻi he lava ke nau tokoni ki heʻetau polokalama. Tautautefito ki heʻetau kautaha vala ko ia ko e Page Fashion Store ʻi Nukuʻalofa hanga ki he Taumoepeau Building. Ka ʻoku ʻi ai haʻo faingamālie, pea ke afe atu he kautaha ni ʻo vakaiʻi haʻo kiʻi vala mei ai, ko e ʻuhinga ʻe tokoni hoʻo fakatau ai kiate koe, ʻe tokoni ki he polokalama ni, ki hono sponsor ko ia ʻetau polokalama, ke hokohoko atu. Pea pehē foki ki he ngaahi kautaha kotoa pē naʻe kau atu hono hulu he lā he kamataʻanga polokalama. Ka mou meʻa, tau toki felōngoaki ko e miniti ʻe taha pe ua mei heni, ʻoku fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia, ko e Fafangu ʻo Saione. Mālō ʻaupito.